Аслӑ шкулсен йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеме пуҫличчен ҫур ҫул ытла ӗнтӗ. Ҫапах та иртнӗ канмалли кунсенче пулас абитуриентсен вӗренме килмешкӗн бонуссем ӗҫлесе илмешкӗн майсем пулчӗҫ. Мӗнле майпа-ха? Чӑваш Енри энергетика шанчӑкӗсем ятпа студентсен йышне кӗме тивӗҫлӗ ҫамрӑксене суйласа илмелли олимпиада пулчӗ. Халӗ вӗсем шкул ачисем, пуласлӑхра вара ҫӗршыва паян питӗ кирлӗ ҫынсем, инженерсем пулса тӑмалла. Ҫавӑн пирки ӗмӗтленсе ӗнтӗ аслӑ классенче вӗренекенсем энергетика шанчӑкӗсем олимпиадӑна хутшӑнчӗҫ. Унӑн йӗркелӳҫисем Раҫҫейри паллӑ энергетика аслӑ шкулӗсем. Ӑмӑртусем виҫӗ дисциплинӑпа иртрӗҫ: математикӑпа, физикӑпа тата тинтерех кӑна ӑна кӗртрӗҫ информатикӑпа. Шупашкарти 61-мӗш шкулти 11-мӗш класра вӗренекен Антон Осипов каласа панӑ тӑрӑх, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсенче пысӑк баллсем илеймесен те ҫак олимпиадӑра мала тухни чи сумлӑ университетсене тӳрех вӗренме кӗмешкӗн май парать. Мускаври энергетика университечӗн доценчӗ Марина Раскатова та ҫавнах ҫирӗплетет. Олимпиада призерӗсен вӗренме кӗмелли экзаменсем тытмалла пулмасть, вӗсене тӳрех уншӑн 100 балл лартса параҫҫӗ. Суйласа илмелли тапхӑр витӗр тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене пӗтӗмлетӳ турне Мускава чӗнсе илеҫҫӗ. Унта пирӗн ачасен шанӑҫсем пысӑк теҫҫӗ Чӑваш Ене Олимпиада ирттерме килсе ҫӳрекен жюри членӗсем. Шӑпах Мускаври чи сумлӑ академисемпе университетсенче паян чӑваш ачисем йышлӑн вӗренеҫҫӗ.